Ahanbamaktada Nillam Leima na mayambo ikokno na khurumjari. Ngasisu amuk pudana lakjariba wari asi Leibakleigumna Houjabi Utonthakki Leihao hairiba wari adugi anisuba sarukni mayam punna taminarasi. Leihao, nangdi nasakna daw pasabata sunatana pukchil suyam na singi. Nangumna ingja tapsabi magul kayata na yomlabi nubi amamok aina hadak mapok asida Phunga ni haiba ay thasade. Nangi pukchil sengjaba na taw aduna aibo nangi nanatka tatra chingsile aina khong thangdok tuna chatpa ngamgadori base nangi pukchil sengjaba asing mana taw aduna ni ay nangbo thamoy sing anushi ay nangbo soidana amok lawala kani nang ay na laktri phawbada kanagumba amatada mityeng karan chandana ay bungay ramuko. Tapos siba ay kanagumba matada mityeng karan chandana tapos siba bungay ramki adobo tapos siba na soidana di ay ki inagdamok lakadra lakani kari laktani ay nang busoy na lawala kani hausik ay na apamasida adumak nangga adumak laimina bayay adubo ay kuya nigitong kipunsida akay bayam athoklakani maram asina ay na matam aduloy ba ngay ba chat kadawri bani ay kuya nigipunsida akay atoy kari matathokta na bagini ay sukhangi nang tekta kaidana ay inak asida amuk hala uko ay kanagumba matada mityeng karan chandana tapos siba bungay ramki pare nang susang loko nasigidi ay amuk chatlage chatlaw asi hairaga Leihao adu hik na kaplakle mahak na kapado taibang thok na kapto na layramle mahak mikap thoklai mahak na mikap thoklakpada magi ka na taba atopa ka amada layrami mahak ingagag na ka aduda phat yengi ningsing lai mahak pungarang thembung khoina phada na porakhibani madu ningsing lakpada Leihao adu henna kapcharami mahaki manglanda uramliba misak adu mahaki thamoi ki mapu adu buni mahak ni ingkhalakpa matamda thengnakhiba mahak na harolni chahi manga natraga chahi 13 mafam aduda thabak puduna laigadabani mahakti chahi 13 ngaidana sahi manga adu loiba ngaiduna changgadoribani maram asigini Leihao na thabal chonglabasu mafam kayada mamanabi singa koiba chatlabasu mangonda nupa kaya marum amana nushipami haina hairakpada mahakna pakhum amata pidana adumak nokpeta magtawduna lenkhiba maram asi laibagini mahaki tapon siba adubu mahakna tasingna nusisatuna mahakna lakpa ngaiduna lairibani ngaihaki matungda thembung khoigi mapa paw haidokpa chatkibado halakladuna Leihao adu mayumda thinbirunaba kaitheldagi Leihao gi mapi marolsu laiba chatlami aduga sandia wairam aduda Leihao adu mayumda thinbirami Leihao aduna mayum changlakpada mamana bising adu Leihao gi phamung aduda mahakpu loina famduna ngairaga lairami nupa mayum gi miyoising adu loina chatnakrabada Leihao da mamana bising aduna omsindana wa hanglaklami ibema nangse othokna tawpa ngami nupa amata khangnadi kanasu khangnadi haina utubi shaduna lermlaga masak pachaba nupa ama khallaga thok chenthokine I pawga mata khanghalamdeba aidi ma chen khraiba paw tabadane ngasayu ngakbana loirabani kamai teino ba nangbo nangko khatmali haisini kaino noi mem haiduba ai cheliba nupa da masak phajaiga amta khangde maming phaw khangde e kaino haisiba adudi nang kamai cheliba yare ibema khangjare jentho uraga amuk lembi saranu yam paktre chen khe jentho uraga lembi amuk saranu ba as aina nakhoi myam se leram gani khanbada ai kokchi nairam dadi fani khanbani adum lerami aingonda wayam hangakanu ai isayam nungaite masidi kainom tawkhrena chelo badai kainom tawkhre ko nang aduina teba aina haibada amta thajadi nui thokba angda ngangi aisa bakhoi myana pharaga jeline haima asimbra
ai phamung dang hakka tumuge langa kano hairaga Leihao adu atopa phamung amata ka khatuna tongkhre mamanabi sing adu Leihao gi wari sanaduna pulap tasinaduna lairi numit manga taruk ni di hausinkre Leihao gi mama adu Leihao gi manak adu da changlai ibema nangbu chak sikara cha thokna ba taw kai tawrake ima nangonda wa amata so haige haina changlak libani ima kai haige nangna chelori banu pado kaya ma thongsa da ba oira male da mama atobi na suyo e hai mi su kaya mingam tongam da ba male ichana madu da laira badi na icha warani lohong base tok na ba haina rasi na pa ka su kori chana rabani Leihao ado mama na hari badu khomde adamak wakhal tawduna ungduna lai lao lao chak cha thoro ngarang su sadi kari no kaidawraki chabo lao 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 ko Leihao na chen khre haiba pawasi ponsi ba sutarami ponsi ba adu mayumda numit mangani ke suti lauduna thorakle aduga Leihao gi mama na bisingda Leihao ga amuktang di una na ba ponsi ba adu mama na bising aduda lak lak to na wanom lami Leihao adu ayuk aduda mapi marol adu sitna na sesili makokta pi amanak korok koini asilaga mak mayumda gi thorai khongnang amagi makhada punsiba adu leptuna leiribadu mahakna uri Leihao adu punsibagi manak aduda yamna thona changsili aduga tumina leptuna lei punsiba adu phat laithoktuna yenglai Leihao aina tariba pawasi chumbra ayo aina tariba pawasi chumbra Leihao adu khomde tumina mit adu nakal amada makhada ingtharaga lei Leihao Jumme ai chele punsiba adu tarang jatna mamitagi mapi ira su selei asira aina nakbu adu thajaruba ai na phamda kari lan khrabage Leihao ai kari haigada madu ai phum kangtre kari sulhande ai su kari sulhande thapunsi ba sulhande ai bo makoi me amna phaduna chen bani adu dila housing mak ai ka chat krasi oiding ba ocean aina umna mak thengna gani lao madu yati ai thapunsi bada ngakbi yu haina haisage haina lakpani aroi bo oina thapunsi bage mai thongdo amuk tiyeng jage haina lakpani ai se sila rabine aina karam namo oining ba ocean lao chat krasi lao ai ngamoy thapunsi ba nang ni yadrabadi ai isai top the suicide tokani thapunsi ba nang adom na haigano nang kasik tati wakan khalo nang kasik tati wakan khalo kai thobage Leihao na hairiba du tadi punsiba adu aroi boy na amuktang hairai makot adu tingthoktuna lao chatlasi lao ai ngamoy asum na hairakpada punsiba adu nongmai adu maningdagi phat satorai Leihao su mahak na karino matawraklani haibasi khangna misingna singna leramba oibana khutlai thuna mahak kinongmai adu mullai aduga masamakta oina nammi tapunsiba ai bo mukta di nuksibiyo ai su nang biyam nuksi nang gidamak gasi pawbada aina kanaguma batada biti kara jalaktre Adabo Leibak TV aigi Leibak asida nungsiba nanga waitong nawahay na tamlamdaman nani Aibo punchiso pa nang itamoy na leheng na tambiyo Pom na mag-asiyaw kre miyoy bagi ayaki tamoy ki apamba warak pangam na tabadaki Thok liba wa thok lan thok singase Nangi Leihao ay nati Kaidang nung napamba oide
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯨꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯁꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯇꯣꯟꯊꯛꯀꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯄꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ 이제 그이더러게 봐 그리스 taude 이마 아이보 가라 두나 루홍비로 그리노 낭나 하이두보 ngarangda napaga iga nangi luhongba toknaba wa khanaba loikhrabani nangodasu hairamlibadudi nupa do kaya na taizadi haina nupa do kaya na taizadi haina hairamlibadudi ima ado damda khangde aina jelubu nupa do hongbi hey taningde wathi nganganu arembadane mathayamda salaganu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯦꯅꯦ ꯄꯠ ꯇꯠꯄ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯝꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯛꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯛꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯕ ꯄꯠ ꯇꯠꯄ ꯃꯤꯡꯉꯝ ꯇꯧꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯐꯅꯦꯛ 8ꯇꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯨꯅꯤ ꯃꯇꯦꯛ 4 ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯩ 5 ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯕꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯂꯁꯤꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯁꯤꯟꯖ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯔꯣꯜ 1-2ꯗꯨꯗꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ-ꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯛꯄ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯧ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯏꯅꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯁꯤꯃꯒ ꯄꯨꯈꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯏꯅꯝ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯝꯂꯨꯗꯦ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗꯨ ꯂꯤꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯧ ꯈꯨꯂꯪ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯗꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯏꯪꯖ ꯇꯞꯆꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤꯅꯦ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯁꯅꯨ ꯏꯃꯦꯖꯁꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯀꯛ ꯂꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯠꯇ ꯂꯥꯏꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅꯅꯦ ꯁꯨꯍꯧꯗꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯅ ꯃꯍꯤ ꯊꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯦꯟꯗꯔꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯎ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯜꯂꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯐꯩ
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯒꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯇꯠꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯨꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯋꯥꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ngasi haiba numitsidagi nang chak sabi yaroy nang chak hek sarambada asumna khana chainaba thoklabada kalakan jawba singidi apen bhaibada oina yengnikre thawai make tawge haina dawriba maraini lehaudi mahakna adumna marai tawrakani haibadu khangdabana chak adu sasilubani thembongsu chak adu saga dawbagi chak chakhom ama totuna paikhatuna machin mapa adwaida thamlaga lehauna chak adu hana hokchin khiba ngaiduna leiribani lehauna hana hek hokchin khibaga mahakna sauba horakpani thembongna ayukisu numidangisu chak charamdai khudingi sangsangduna lehaubu chak khidanaba mahakna chaba loiraba matamda chapuda chakarisu leitre chakarisu yaudre hairaba tungda mahakna thokhirami asumna asum tawrakpasi numit marini mangani de sutilakle lehau adu lambana tatkadawre tin mahi chele lingba fawba hit ngamdre tapna laktuna thembungna leitrngai matam aduda tapna mahak maninglomda thorakle aduga apapata karisu khandhaba tawdana migi hingolda mairen palambadu tumina changduna lumdana mairel adowe heklami aduga tumina amuk boraktuna mairel adu makhutna hekta khaithari futtuna enba makhai charami pathangi ayukni thembungsu hadagi matawgum chana thaknabasing adu sitnana chaba loiraba matamda lehaugi karisu leitre hairaba matamda amuk thokhirami upai leite adumak famduna lei mahaki mataw adu thangnana leiba mandomcha amana nuksibiduna mangonda cheng khara pibiraklami lehausu harawraduna chak adu hadu thongba loirabata chak adu kon amada phasana thidoklaga ising job haijinduna thum khara chaiduna job chasilami ngasai ayuktagi thokba thembong adu nungthen bobop aduda asawba sakdam amaga loinana makhutta lichai ama paiduna laklami bahakna laklibadu lehaubu puge haina laklibani lehauna ngasai ayukta chak chakhiba adu kanagumba amana uhora boire aduna thembong aduda paw tamladuna thembong adu asawba amaga loinana laklibani lehau mahakna hek lakpada lehau adu thiba horaklami aduga mahakna haiba inde mahakna haiba wa ngakti haina lehau adu phuba yaba phurami penba makai phuraba matungda thembung adu chai adu hondoktuna amuk thokre tanja adu maktada iche malika nang balak pa kayam kuirake kuitri lao kakhala ulao iche ai loina tawi nangna asuna wana leiraga ekhoide nongmata paw hairaktriba kaigino iche lao yumda chalasi lao iche malika kaino nangna haidabo asi nongmakhak laga jurulodana leidabo kaigino changlo lao iche naida chanaba kaino khara yengkhige yumda chalasi iche adumna wachoi ngangdaba oiragadi ichege nak asidana nang amuk hana lakado aidi iche na ngangbada karisu saura aidi iche na ngangtuna talakpane adubo ichege maithongado ai yengba ngamdre aina tabang mateng pangkiti aina ingada waruribra iche hausikti nalawaina iche nang manungaida thamlageba thaba kari swala roi iche laoba yumda chalasi iche malika nang chatkro nang mapam asida amuk hana lakanu haikraba natra karigino nang naingonda awaba su yamna piribasibo chalo nang chatkro
Malika nache aina lairibase sargagi leikonle aina yum aduda amuk halaktuna leiba matamda kalak chawpha nupa kayagi sakthapam haibado nache aina oibadura nangna pamlibase nangna nache aibu nungsiduna law haina kariba mafamda nache aigidi norokna haibase nang khangdrabale Masin manaw ani adu thamoy sokna kapminarami matam khara adu haujinkre Leihao so hojikti macha adu naw khaina bagi matam meusilakle angang adu sonbagi changda khobak mayai da haptuna puba hek yai makhong makhut adu su ikon konsilli Leihao di angang adu ubada adumak soinai re haina wakhal da khanjarami Numitara marini haujinkre Leihao adu apikpa macha adu pudana numidangi pung 10 makhai tarakpa dwaida tuminna mayumdagi thorakle Leihao gi machil manaw sing adu Leihao bu seva tawba laknaba palinai na khaidoknaribani hayeng ayukki sevari asimadi Leihao gi machil manaw singi maraktagi khwai ahan sanatombi su mamagumna kaithel kaduna hinjang na piyon bani kaithel adudagi halakpada numidangi pung 4 makhai tare Thengi ngasidi makhoi makhot adu hamdoktuna pamung adu da kakhatuna tumgi haina mamit adu hek uisinbada Leihao gi masak adu mahaki mamit ta sangsang uraklami Sanatombi adu phuk haugatuna chingna baba galoinana Leihao gi mayumda fatlae khongna asum lakpani Leihao di torel adu gi mapalda agang adu galoinana leptuna macha adu da pukmel paumenari Imagi bema Napada thawai bidraba nangbo ngasi midok chawba taibang asida soinai rabi nangbo Imad karamna nanik tamni yok pangamgani nang ima pati waraugatko ima ichaponna lairam lem aduda ingna chikna lairurasi Leihao adu wahai asi haina torel adugi makhada tapna kumthaba horai macha aduda amuktang yengduna kumthagi haina tawbada masagi nushiraba maithong adu urubada mahak chap lepi nate aigi wakhalale aidi taibang asigi awa nungai warabasu khangna leiraklabani ichasibu aina karigi hatkani nate aigi wakhalsilale imagi bema mama yam soikre Imana nangbo Aray bataw na alinjan patokto na Ichagin na dingtong na ba Imana hot na gani Law, yam na chang na sen Imay am soy kre Imagi koy di papi Nasidi imana Koy di papi Ay na tawala ba ni Imagi koy di papi Imayam latkre Mama macha adu yum adu da changlakpada mangolda themung adu phamduna lairami Nang kadai chatloy Makhoi dada Aina hairibase Nang kadai da chatloge haiba Nangi na chanupi adu soinai haiduna asengba mapaduna silawiyo yatrabra Karino makhoi dada na haibi ibadu Aige wase amukta tabi ko Ay nangi wa tapa pamde nangi kapagi khonjel aduna mayamna kari tawrabage haina hanglakpada aina baukum amuk pinarudrabasu yana nabagi damak nang hautik aina thitpa tare nangi lamchat ase karamna khanghangadabano haibado ai hauzik takke nangna kapagi khonjel aduna mayamna nangi lamchat ase asengba khanghalage hairaga thembung adu chaithi nakal aduda wachet amata dana lairibadu phat paikhatli aduga makhut adu thangatuna Leihao da kange haina tawi ichege Leihao khonjela sitabada thembung adu phat yengi Leihao gi mache ahal sanatombi oirami thembung nang asi amna phatri basi bukhari hino inaw nupi asina nangwanda kari lan khrabage iche nan makai aibu phatte haibadudi ai adubo Asiyam la thenglaba ahingi matam asida nanaw nupi asina chatluribase kadai chatloy amuk thangbiyo ai asibu mayamna phattaba tahalibase nanaw nupi asigi asingba lamchatsu amukta thidokbiyo ichegi bema karino haribase
nang bu kadai chatlubage se wasi amna lure nang bu kadai chatlubage haiba iche ai jasi puduna leiram ne da chat khai na khongsi thangdok lurabani adubo ichagi nusi ba mai thong ase urubada ikong ase thang mangamdana ayabu khala libani iche gi bema kari nang na hari badabo ayu ase akoi ta dana tabide ai bulanda khalleje monsin nabi nanaw nupi adugi ateba khonjela duda nachi nanaw kapminna dana lehoro aduga nanaw nupi ase yum masida amuk hana changlakpadi yaroi kadai da chatkeno mapa asingmagi manakta chatkera natraga lairamne da chatkera mana thokpa tawrasanu yum masida di amuk hana khongol tarakpa yaroi thembo asumna aroiba khongthang thangdok libasisu nangna maram oiragani nangni inaw nupi asibu karama mi tham thami habese ai khoi loida khanglabani aduga ai makki ma ngasidasu atak minung silai tapa wafam hairaga mema aduna thembogi makhasai aduda khopak thajili khangbra thembung adu memada mamitu khani yenglamlaga imungda changkhirame leihao lao imungda changlas lao anga kisu ingbanda loirani lao haiba nonga laga mema aduna angang adobu thengaw amada haptana puraga hospital da chatlami doctor aduna test kaya tawraba matungda angang adubu kupna yenglami adugi matung angang asida asoiba karisu leite chada thaktana pokpa oibana masa asi sonbagi makhong mukhothing asi konselibani tapna tapna sumak pharakani haina hairami sanatombi adu yamna thunamak manaw nupi ki manakta harauna bawasi tamlami matam khara hausinkhre angang adusu hausikti karisu tawdre makhong makhut adusu karisu tawdre aduga angang adu masaksu yamna nusibi nupi macha ama oirami sahi ani haukhre ngasi phawpada thembung adudi phawba kawba leitre leihaugi mafamda lohongba koidrebagi tha ahum mari manga aduda thamirama mahaki nusiba wahising adudage hendoktuna leihau adu wakhal ama lagle mahak amaibi amage mayumda chatlami aduga amaibi aduda sen hulluba matamdadi ipathau ipana sitna na hek pautak pirakli oiramle kanagumba amana leihaubu nusibi naba natay sadaba yumbal ama oina nabagi damaka hai kapten kap kaya marum ama tawsinbiramle makhoi anigi natay sadriba yumbal adu amuktang phagatnaba hotnabiyu haina amaibi aduda haizarami adugi matung mahakna sen kaya marum ama changlaba tung matam kaya marum ama changlaba tungda chahi ahum chupna hotnarakpadagidi phangba haurakle thembungi anaba adu tapna tapna phaba hauраklami leihausu mahagi hotna jaman adu phanglei khanna wakhal adu nungai ba faurami madam kharagi tungni machanupi aduna chahi manga mapung pharakpa dwaidagi ani suba macha ama muk mitam lakle matam adudadi thembungsu leihauda ot naiduna phojaiduna tawramba mayam adu ningamdaba khajik phauраktuna leihau adu buluna tawbiduna nungaina amuk panba haure matam asidana leihauda karamba maisa amuk langliba leihaugi mane maku aduna leihaugi nupa asidi angang piba ngamba misak natte mahakna ani suba macha ama amuk mitam libasi leihau asilam chatnai dabini haina lekaida pau question sandok lami leihaudi makoina sandok leba pau adugi di araibani karisu mahakna nachungba leite migi miwa taduna mahaki wakhal sonthagadaba natte hinge yauni hingliba mangonda adubu mahakna chingnaribadi karamna mahaki nupa asina angang piba ngamba misak oikidre haibasi makoina karamna khangliba khangnanabagi maram amata leite khangliba asi karigumba kharadi leire haibasi mangonda singnaba amani matamsu asuma sum hausinkhre hauzikti leihausu ani suba macha adumuk naukhainaba matam yorakle matam yoro phawpada hauzik phawada leihauda angang adu unagani haibagi mamidi uramde tha taramathoi changba haurakle matam asidadi thembung supa khatladuna mahaki nupi adubu hospital da purami hospital aduda tha amarom leirabasu tha tarani thoi sujilaklabasu leihau adudi angang adu pokpa kawba leramde otna thoina wana hospital manung aduda hai duna khanglami masil aduda chak chakhum amata yataba yakhidre mahak awa maisak adu khangna tha ani chup asi adu mak khangduna leirakli karidi upai lei
Hospital aduda layeng balak pamiyoy singna lehaogi matau adu ubada kapta pamiyoy amate hek yaunadre asuki matik phibam sokno waba haibadu oire asumna asum lerambadagi ahum subi lehaogi mache adu phok haugatuna amaibi amage mayum tamna lai mahakna sel holloba matamdadi pa adu kapna laibau phaurakle pari oiba nahakti taibang thongbu thingkrabada onthokna wanasu khangle da koisu kanagumba amana mangonda angang pokpa ngamdana sirasanu haina angang thong thingbikhre haina hairaklami mache adu pakhatna khodak adu thau adu kokpa yananaba upai amatadi tawbiyu haina amaibi aduda haizarami amaibi adunasu upai ama puthokbiduna khodak aduda thau adu tawnanabagi potlam thiru haina potlam adu thiruduna mache aduna thau adubu yamna thonamak pangthoknaba hotnabirami ahan bamaktada Nillam Leima na mayambo ikokno na koromjari ngasisu amuk pudana lakjari ba wari asi Leibakleigumna Houjabi Utonthakki Leihao hairiba wari adugi anisuba sarukni mayam puna taminarasi ima nachai si amware ima na nachai ngonda nungai taba sauning balem labasu nachaba mukta gagpiyo ima gi papda asiyang nawabase oirabasu ya ima nachaba mukta pap ko piyo ima nachai khang mangamdre ima gi bema kari nui chana hairibatubo ima na kari gi isada waraugadoribano ima leribasidi isa kari su tawba yaroye isa kari su tawroy ima leribasidi ima gi bema makoy dada ay stingga na ba matre ay pamukta di kan biyo ay haware ay pamukta di kan biyo se nangkari su tawroy ay liribasidi se ay ngon nga taro se ay liribasidi nangkari su tawbi haroy nangkari su tawbi haroy Leihao mache aduna laigi tharom adu loiduna halakpadadi Leihao adu angang ama una duna leiramle angang adu asuki matik noi petpa bup hek launa ngaro ungna phajai adubu Leihao gi masa adudi sonba henman kibana hospital aluda tha makhai amarom chontha duna leiba tarami mahak pasira sanu haina tawsilakliba hai captain kap kaya marom adudagi na thaiduna mahaki thawai adubudi kanwa ngawhore aduga thangnaba mikupta haksang adu ka hena sonjin khiduna thawai mak manghaudragasu sining chetki sangdani mahak na hojik wana khangliba hospital aduda tha makhai amarom sontha duna leirabasu mahaki masa adudi phagat pako leiramde doctor adunasu Leihao adudagi khut thare mahak puyumda puthaduna chaning papijaduna adumak thamo haina hairakle nongdambana amok karibu tamle kaba wari makhaso mayam nangai biramo ngasigidi kaina nabagi yathang mayam dakini jari